Welcome to Foreign Talk from العراقية, a new channel. Today we're very pleased to have with us Lieutenant General Per Olsen, NATO Mission Commander in Iraq. General, thank you very much for your kindness. Thanks for your time and welcome to Iraq. شكرا جزيلا لكم وشكرا للاستضافة. Thank you very much. Would you like to speak in Arabic or English? I heard you speak Arabic well. أنا أتحدث العربية بشكل بسيط والأفضل أن تتم المقابلة بالإنجليزية. Can you please explain to us what is the nature and the duty of your mission in Iraq currently? Yes, I would be happy to do that. في البداية يجب أن نؤكد أن بعثة حلف الناتو في العراق موجودة بطلب من الحكومة العراقية وبمشاركة عدد من دول التحالف في هذا الحلف، ومهمتنا في العراق هي تقديم النصيحة للحكومة العراقية وبالتحديد وزارة الدفاع على إدارة وبناء الجيش العراقي الحديث وتحديث وحداته. Okay, but we have read that you're working also with the civilian side of it. Is that accurate? Yeah, that's correct. Within the Ministry of Defense, we work. هذا كلام دقيق. نحن نعمل مع وزارة الدفاع العراقية وبهيكلياتها المختلفة، ونعمل مع رئاسة أركان الجيش ومنتسبيها، ونعمل أيضا مع الأمين العام لوزارة الدفاع والجانب المدني لوزارة الدفاع، ونقدم النصيحة في جوانب عديدة، منها على سبيل المثال قسم الموارد البشرية، ونركز بشكل كبير على موضوع النزاهة للمنتسبين المدني والعسكري. So basically, if we talk about courses, logistics and support and training, you basically specified in training mainly. That's what we're doing. Yeah, or maybe even more specifically in advising. من أجل تحديد الصورة بشكل دقيق، نحن نركز على تقديم النصيحة، وعمل بعثة حلف الناتو في العراق ليس لتدريب الجنود العراقيين، بل لتقديم النصيحة لهم على مستوى القيادات ومساعدة الحكومة العراقية في إعادة بناء القوات العسكرية وتقديم النصيحة للوحدات العسكرية عن الأمور التي يجب أن يتعلمها الجيش بأحدث الطرق والأساليب وفي وقتها المناسب، ولكننا لا ندرب ونعلم قوات الجيش العراقي بشكل مباشر. So basically, you communication directly with the senior officers of the Iraqi government, specifically with the Minister of Defense, correct? Minister of Defense only, or other ministries related like Minister of Interior and all this? Currently, our main focus is within the Ministry of Defense. حاليا عملنا مع وزارة الدفاع، ومنذ قدومي إلى العراق منذ ما يقارب الشهر والنصف التقيت 3 مرات مع معالي وزير الدفاع العراقي، ولي لقاء أسبوعي مع رئيس أركان الجيش الفريق أول يار الله لتنسيق جميع تحركاتنا. Okay, and you're still doing this role even though the COVID-19, or you take all the precautions needed? We take unfortunate situation. We take all the precautionary measures. نعم، نحن مستمرون في أخذ التحوطات والحذر من الفيروس، وحسب تجربتي الشخصية فقد لمست أن التحوطات والإجراءات التي تتخذها الحكومة العراقية هي مشابهة تقريبا لجميع الخطوات التي اتخذناها في بلد الدنمارك، ما يجعلها سهلة التطبيق بالنسبة إلينا لأننا تعودنا عليها. And your officers and all the other soldiers, they join you in this mission. They take all the precaution before they come. They have certain steps to follow. I mean, make the test, isolation, all this. Yes, we have very strict regulation in place. So whenever new members join. نعم، لدينا أوامر بخطوات محددة يتبعها الجميع في كل الأوقات منذ لحظة انطلاقهم من قواعدهم الأصلية إلى أن يصلوا إلى القاعدة في بغداد. فعندما يلتحق عضو جديد بالبعثة يجب أن يمر بفترة عزل لمدة 14 يوما في القاعدة العسكرية التي جاء منها قبل السفر إلى العراق، وعند الوصول إلى العراق لدينا قواعد وقوانين محددة يطبقها الجميع ويلتزمون بها للحماية من انتشار الفيروس. فعلى سبيل المثال لدينا أوامر محددة إذا كان هناك أكثر من شخص في مكان واحد فيجب عليهم أن يرتدوا كمامة الوجه، وأيضا أخذ جميع التحوطات الأخرى. And so basically what I understand from your general that's basically working on the military side. There is no humanitarian aspect to your mission in Iraq currently, especially with these difficulties we're facing.
That's outside the task. كلا، هذا ليس من ضمن المهام المكلفين بها. واجبنا هو تقديم جميع الخبرات التي يمتلكها منتسبو هذه البعثة، وهم من دول عديدة مشاركة في حلف الناتو، ومزجها مع خبرات الجيش العراقي، وعملنا المشترك مع الجانب العراقي لكي نستطيع أن نبني وأن نديم معا الأمن والأمان للعراقيين. So basically your role, the way you have said, is different or differ than the coalition forces. You have absolutely different duties and responsibilities, correct? Yeah. Okay. We have two. نعم، بالتأكيد لدينا دور وواجبات مختلفة تماما عن قوات التحالف، وهو دور موازن لا متقاطع مع دور قوات التحالف في العراق، لأن دور قوات التحالف الدولي في العراق من خلال العمليات العسكرية، ونحن نقدم الدعم من خلال تقديم النصح لوزارة الدفاع العراقية حول أفضل الطرق لإدارة وبناء وتعليم القوات المسلحة العراقية من ضباط ومراتب ومنتسبي تلك القوات. I'm sure you have heard about this unfortunate incident with the Americans have hit one of the Iraqis' target in Baghdad International Airport, and there is very high unfortunate feelings out there for kind of, I won't say resentment, I will say people are not very happy to accept foreigners in their country for now. Even the parliament have made it very clear for the government to do so. My question is, what is exactly the framework or the legal framework you're working under now currently in Iraq? First of all, NATO mission Iraq is here upon the request of the. نؤكد على أن وجود بعثة حلف الناتو في العراق هو بطلب من الحكومة العراقية، وأن الاتفاقات الرسمية قد تمت بين الطرفين، وقد وقعت وثائق رسمية بينهما، وتلك الوثائق هي من وضع الإطار القانوني لوجود وعمل حلف الناتو في العراق. You are, for the short term, you are planning to keep your operation the way it is now, or you planning to expand? And if you do so, what kind of expansion are you planning for? It's our understanding that the Iraqi government. حسب فهمنا للموقف العراقي الرسمي، فإن الحكومة العراقية ترغب في أن نوسع عمل بعثة حلف الناتو في العراق، وفي الوقت نفسه الإرادة السياسية والموافقة موجودة لعدد كبير من دول حلف الناتو في توسعة عملنا. وحسب رأيي أعتقد أن البعثة ستوسع عملها خلال العام هذا والأعوام القادمة. ولنضعكم في الصورة أكثر، لدينا حاليا ما يقارب 50 مستشارا ويدعمونهم متخصصون من تخصصات عدة من تقنيين والخدمات اللوجستية، وأعتقد بأننا سنزيد عدد المستشارين في المستقبل. So according to this, framework, do you have timetable for your operations in Iraq, or it depends on the terrorist activities and the Iraqi requests and all this other details? So you don't have certain timetables you work with? We don't have a timetable as such. كلا، ليس لدينا جداول زمنية محددة نعمل وفقها، ولكننا نعمل بالتنسيق المستمر مع وزارة الدفاع العراقية في البرامج الاستشارية والتعليمية التي نقدمها لوزارة الدفاع العراقية، والتي تعتمد على موافقة الوزارة، وهم من يقررون التوقيتات بحسب ما يناسبهم، ونحن بدورنا مرنون ونقدم أفضل ما نستطيع لدعمهم. ومن جانبنا نحن ليس لدينا جداول زمنية على المدى البعيد، ولكن أعتقد أن حلف الناتو يعمل على بناء شراكة طويلة الأمد بين الحلف بدوله المتعددة من جهة، والحكومة العراقية من جهة أخرى، ولكن الخطة بعيدة المدى لم تقرر لحد الآن، ولا أحد يعرفها في الوقت الحالي. I had I will say a month ago, I had a talk, if you like, via Skype with the Secretary General of the NATO, and he made it very clear for me personally that Iraq, the NATO looking to Iraq as a partner. This partner, he said, as far as whatever need to be done, and that's you stand
exactly the same position. Nothing has changed. نعم، بالتأكيد موقفنا ثابت. You know, definitely working, as I said, the separate identity than the coalition forces. But you guys don't share intelligence, you don't share base, for example, nothing. They are completely different identity than yours. As I mentioned before, our mission is quite different from. كما أسلفت سابقا فإن واجباتنا مختلفة عن واجباتهم، ولكننا نتشارك في بعض الأمور اللوجستية في القاعدة التي نعمل فيها، وهي تدار من قبل قوات التحالف الدولي، فنحن ضيوف ونستخدم طائرات قوات التحالف لنقل أفراد البعثة وجلب المستشارين والتقنيين والداعمين لنا في عملنا في العراق بواسطة طائراتهم. Our advisors and our supporting staff into Iraq. All right. You have been over a month now in Iraq, and your personal long experience in military. How you evaluate the security situation in general in Iraq now? This is what you expect to see, or you have been briefed already before you arrived on the situation? You think we're going towards better, or towards, unfortunately, there is some threats out there for us? And your personal military experience. What's your judgment, security situation? Yeah. Of course, I was briefed on the situation. بالتأكيد كانت لدي فكرة عامة عن الوضع العام للبلد قبل الوصول إلى هنا، ولكن من وجهة نظري الشخصية ونظر الناتو فقد مرت علينا أسابيع صعبة سياسيا وعسكريا، ولكن أعتقد أن الحكومة العراقية مسيطرة على الوضع بشكل عام. أعتقد أن الوضع العام على الأرض لبعثة الناتو أفضل مما توقعت قبل قدومي للبلد. As far as we have a situation with the KRG, Kurdistan region, with the Turkish, obviously. My question is, I understand you are military. Obviously, you have your superior to report to, so you don't get involved with the political side of the situation. I respect that. I understand. My question is, do you have advisory activities also from the Turkish Turkish people? As a member of your organization, they have them working with you in Iraq. First of all, NATO mission Iraq. المسألة الأولى التي يجب أن نؤكد عليها هي مسألة أن حلف الناتو في العراق يدعم بشكل كامل السيادة العراقية على أراضيه. والمسألة الأخرى فإنه كما تعلمون تركيا عضو من أعضاء حلف الناتو، وموقفنا ثابت بهذا الشأن. ولكن للأسف بعض من أعضاء البعث الأتراك لم يحصلوا على الموافقات العراقية من وزارة الداخلية وتأشيرات الدخول لحد الآن التي تسمح لهم بالدخول إلى الأراضي العراقية، سواء كانوا من المستشارين أو من الداعمين لهم. ونأمل أن تحل هذه المسألة قريبا ليلتحقوا مع بقية أعضاء هذه البعثة، ونحن ملتزمون تماما بالقوانين العراقية والاحترام التام للسيادة العراقية. And work, as I mentioned, in full accordance with the sovereignty of the Republic of Iraq. So basically, I understand from what you have said, General, that the foundation for all your activities is sovereignty of Iraq, and that respect is undoubtable. So whatever, all your soldiers, all your officers, they come to Iraq after the approval of the Iraqi government through the Ministry of Interior and their visas. That's accurate? That's correct. نعم، That's correct. هذا الكلام دقيق. Whoever they allow, they will come in. Otherwise, they won't. So basically, all your members here because of the Iraqi government approval. That's correct? That's correct. And yes. When it comes to our specific activities. نعم، هذا دقيق. وأيضا بخصوص فعالياتنا فنحن ننسق بشكل أسبوعي مع وزارة الدفاع العراقية، ونحن نعمل حاليا ضمن حدود بغداد لتقديم النصيحة لوزارة الدفاع العراقية، ونحن نعمل أحيانا في معسكر الرستمية. الرستمية. You have a base there also for training? I don't have a base there. But we, as a NATO? Yeah. كلا، لا يوجد لدينا أي معسكر هناك. نحن نعمل في المنطقة الدولية فقط، ولكن عند الحاجة إلى تقديم استشارة معينة أحيانا يتطلب منا أن نكون هناك، ونحن نذهب إلى هناك إما بواسطة العجلات أو عن طريق المروحيات.
by road or by helicopter. When needed. Yeah, when needed. So basically there is a meeting out there, you guys go. Exactly. نعم هذا صحيح. General, you very kind and very direct, and I like that so much. If you have a word for as a NATO for our viewers as Iraqis for their future, what they will expect, and from your friend as NATO to Iraqi people, what we expect from you. I think I will hope that we together will be. أتمنى أن نعمل معا من أجل بناء الأمن والأمان وبشكل مستمر للشعب العراقي، ونستمر بالعمل كشركاء من أجل مستقبل زاهر للعراق ولشعب العراق وشعوبنا جميعا. For the people of our combined nations. Excellent. Thank you so very much. That was our interview with Lieutenant General Pierre Olsen and his NATO mission commander in Iraq. Thank you. I will see you next time.